Эфирге сахасыр информационный бери үтөкенен. Сахасыр ковидтан баладар үттүбү жөнгөн абмын диспансеризация тугунан Екатерина Мосова деп сияга. Үйе билүү улуун терелтелере быйылгы сылга тугу буланаклары. Бүгүн беги устар билөк бе жекте жарыкта гылмастырскай бер ылжыттады. Амма тагы эдерес натуралистер станциялары кыңгөттүгөр оголорганан арас куруоктары үлөлөтөр. Эйтенерер билдирер айгага өрсылга үлөлөбүт Филипп Пистрюков эки кенигени суруян күн сирин көрдүрдү. Төйдө ковид-табыт жон үтөрбүттөрүнө эң синбир дробелергар огустараллар. Эмчиттер телеринен вирусу жоктурга оксор каанырын баттаан уларыттар бел оннооор кеумнуган болар нербете кебирир. Ол эң аспыт отойеттан дойдуга ковид-табыт жонго диспансеризация кылдылар. Сахасыргер поликлиникаларга диреңетен көрөлдөр. Коллега Екатерина Мосова Жукускайдагы медицина кенигер сылжан ковид-табыт жону кайдах эби көрөлдөрүн билисте. Дөйдө Кыргызстандын ийин Серафима Манчурина корона каражая тыңатын 15 бригын себите. Очолорго оголон ары сылжар болан перинтальный кинтен пульмонология балыгатыгар көрөк сон эмтебиттери. Ол кемтен сылтан орду кемастым. Ол гынан баран дөрүн-дөрүн сүрөгө тейде кийилир. Сүйөктөрө нүөлүен кылжалдар кыратык камсандагына агылыр болбут. Инде гынан бүгүнгүттөн дробиятын сынын көрдүрөр. Анализ туттарабын, спирография ванарабын, онна ЭКГ устабын, сүрөк пен көрдүрөбүн. Сүрөгү аппараты түгери бербирке 200 түмөгөр кийлер. Бастан эмчиттер кан баттагына кайдагын бербиргелилер. Бүкенне тарбактан тымыртын ханылан анализге ыдалдар. Салгы 6 мүнүтө эрчимнек согустук төттүрү таары хамтыран кайдак тыынары көрөлдөр. Ол кенне эмие давленияны кат меридилер. Жукускайдагы медицина кинигер ковид-табыт жонго диспансеризация отойттан териллер. Рынгы сыл төмөгөнөн тыгынча 900 кеге курдук кенен көрдүрбүтө. Мереген күнай 10 жылы кегени көрөбүт диспансеризация этот. Кан анализ, общий анализ, биохимия. Дедимер. Корона жаңынан кылжыбыттары эки экенне дириңетен кеңетен көрөлдөр. Быгырхан ыры аспытын кенне сороктор краттан да кыяханар тымтар эбетер төттөрү олус уян болалар. Эттергер сирейдергер ымынак таксар олуксуйбут ырылара көбөн келеребит. Кан койдор особенно онно көстөр маннек УЗИ нижних конечностей оңуралар. Эхокардиография оңуралар биле сүрөктөрө мындай эбетер кытыгы ыдалар. Биле кан коюнунун сатурациялары 94-тен намыгак болатчык. Дробияны сынын дириңетен көрүү кемигер каянда мандык БК аппаратынан бу тымырга төһө кислород барын белгилейдер. Аны бу эмчиттер этелеринен кии дробай боллагына тымырыгар бу салгына кислорода 95 бригенден аяк болу суктак. Жөн кайдай? Бу билеген 99 көрдүрөр сатурация пульсу боллагына 94. Олатын норма. Эмчиттер этелдеринен анализ берерге кие ахабакка уу испекке келектер. Сороктор умнан кебиген көрдөрү уур. Жиңер 200 күнүнен диспансеризацияны ага кысып. Сахасыргер 31 тыгынча ковид-табыт кии дириңетен бербиркелетти. Жокускай корот эгер болот центр лечебной физкультуры деген бар, медицинская физкультура. Онно корот эгер Чернышевская балдар, ал эгер койка месталактар круглосуточный 30 коек там он на нижний бистях бар аблакка он на мен где то 50 коек ыргандык коронавирусный жыбдандар он на реабилитациялаактар деп Хорвоны жаңыттан үтөрбүттөрү көрүүгө бысылга федеральный хаанаттан 6 миллиард солкобай тырылынна. Диспансеризация босхо медицинский көрүүгө агылдар болан, хандык да төлөбүрө карчыта суук болар. Эмчиттер эбетер страховой агентнер телефонга ийтнери ыйталлар, эбетер эриен ыңыраллар. Екатерина Мосова, Артём Алексеев, Жукускай.
Ondan epid balığında bilinirde kaas bugün sahasırger 300-300 ki koronavirüs tada. Jokusay ki 100 bihensette hangalaskı sürbetüert aldanga menge hangalaskı tostu mirnege sette gornayga tüert nerinirge tattağa usaldanga bir deki yerinde. Уважаемые жители Республики Саха-Якутия, обращаюсь к руководителям учреждений и организаций. В сложившейся ситуации в динамике распространения новой коронавирусной инфекции говорит о необходимости строгого соблюдения норм санитарно-эпидемиологического контроля на предприятиях. Одной из форм таких норм является, прежде всего, уменьшение количества и, соответственно, разобщение коллективов. В связи с чем рекомендуем, значит, непосредственно направлять для органов государственной власти, органов местного самоуправления правило является обязательным. 50% значит, коллектива на удаленный режим работы. Необходимо обратить внимание, что это же правило мы рекомендуем и для организаций, которые не являются организациями, в котором учредителями являются органы государственной власти или органы местного самоуправления. Хангаласлы угарсу кегер агыс ке коронавируста атану таңе микроннан ылжыбыт кейінне күтті 6 спыттары бағардылар. Улыс күн бүгін вакцинация хамытынан 19 мест ағасыл жарылған әйлене сәтті 16 сылай 15 сотай біргіна бұғы тұр ортарды. Эпид бұлғайны ұсты күрбудынан Себастьян Ройонға мобиліні бірігеді Ақсан Әлбир әрді 9 бірігеді бар әбіт болағына білеген 12 масына болла. Холыбур бігі улыс бұдгар үскегі бар контактах омикрон ырга кытта контакта спыт дөннөр баллар. Ул анализтерин ылан биген Новосибирскэ ГПП-т билген түмүгүн күтөн олурбут. Кайдак кимдер контактны болуптар? Бир сөмөлөтүнөн көтөн кеттер Питерден. Ул ырыктан Питер гаврыл буттар анализ хогуруптан кеп кеттен. Ул анализ положительный болгон так кабыт микронна. А тете контактны дерге эми положительный тактар да? А ПЦР-дары Боростой коронавируска положительный, но омикрон духайдахту билдебет пока. Ондан сунтарга хамсык балагыне такытаатан осколо олур дистанционно үйрөккө көстүлөр, онно уянарга сорог бөлөктөр сабылынылар. Балагынены Нюргияны карчасыба билгендерге. Бүгіні ылы көжуі ұлаққан, бәяғын қарыстанар боллаққына бүгіта ыл, ден көнақсын телебизерінен қағытынан арас берілер ұстатыялар тақсалар. Оны оқан әйленіне толыру 100 бірігін вакцинаны ылара сарбақ құрдық. Біліңі тұрғынан ұлысқа 11 түгінші 646 кейі ыл бұд. Басқаннақ үйрі тұрбұд кемегері қас бейді кейі өйден тұрын бүгіні ұлықтақ. Кейбетін, дұрубетін тұғығар қығылықтақ. Білген күн ақсын жоннар келін вакцинация ұлалылар. Осынып нөм үлелер, теректе үлеттері келелер. Оқырдық бігі қаманна ғасырда ағсаң арттан кейі алтағылы бүгіні беребет. Сухал штаб жағалынан культурнай тірәхіндерге кәкке қатчақтар кирділер, оны тәңе 17-те оғы ұл жібіта бәлетінен Роспотребнадзор бұхарытынан коррекционнай 10-на лесной осколалардың ұраты бұқабары дистанционнай өрақ тәхінге көстілер. Бүгіне притилмі сұлтқаннан сұнтар ұлығын үрденен ұлысая коронавирусной инфекцияннан ағын ағыз кейгірді. Олардың сүрбекке кейі инфекционная деленияға стационарны әмтенен ұласыдар. Амбулаторна 616 кемтенер олардан уайтта ого Роспотребнадзор предписанияны самоизоляцияга 115 кеолору провизорное отделение ырах пакаго Билигин сака сиригер омикрон штаммынан ыл жыбыт кехи белиетинен жон жиксинере долгуяра элбээте бу ыры түргенник тарганнарынан уанна ордук оголорго серактагынан биллер. Ырыттан карыскаллак болор тугар вакцинацияны аагын. Нюргуяна Харчасова, Радамир Сергеев, Сака телевидениете, Сунтар. Аспыт сол түмүгүнөн республикага суул быгылааны 2 сылы 107 бырыгынан атчаабытын этелер. Барыта сеттуун кээлүүлээ 619 сагалтаксыбыт. Улухан көрдүрүү алдан уонда уус алдана райондорун сууларгар белетинер. Онтон итирек суоппар буруюттан тоон агыс түбелти болбут, онно сүрбекке кии охоллонон тыыныбыстыбыт. Сүүсеттуун 5 кии эт кан эчейтин албыт. Этинин теңге былырын сүүсеттуун 5 сатыы сылжаачыны үлтүкө түтүмүгер 11 олохтон туурабыт.
Gordonga bülü fidrane suulgar sopardar suul bıra balatın tühetu tuhaların kontrolur köhe sılcır anal teknika bojultan ületin sağladı. Bırabılı kehitin tutatına hardiska tüherer video qostar anal abrudovanilak teknika suul sağalın suuq oğurur sürün soruqtağ. Hübbekki avarini uçastıgı ıyan berbipit bu uçastıklarından bulana foto video mobiline foto video fiksasiya hijab boluğa именно ол скорас он истешка такыдын көрөр болууга ол магарас бадиста орто хурт агыма нехиктер кабыга онун сопардары мен херетемете скораска он истешка такыргытын сарактак болунда Son salgıbın sağasıl sağalanan qaz birli terelte neke bılanın torumlanar bılanı ostur. Üyehe bile oluğun terelteleri olu jahat tup sutugar ügüs ürenin sağladılar. Valeriya Zalatoryova sujeti. Aspıtsıla ğıtçotır tümüktenen bilgin qaz birli salasılı açıda innikini tüstüyüller, urukku oğna sanolelerin görün tənginahin innikini bılanınahan üledin ıdırlar. Üyehe bile neheleger olu jahat tup sarıgar qağınıtağar da elbek üleler bardılar. Ulus bağlıgın, Vladimir Semenevich Paskashin, Hürbe bir sılı tümüktür otçota bola turar. Rayonu center bolar bu pıhıtınan dihe kavullana goroskoy tiptağ, toh diyayı, ukirektağ, ulusa barata asvişeni alınan erer. Tıyağı haistibatın upravleniyata tıyağı olara saka kehitigar bir sürün bu prostarga epitir terilte bolar. Aspıt sılga elbek öle barbıta biller köstör. Rukuhlakınar bir yes kurs turar bollağına bir sıl bütün tümüktür bir de haistı iye o tümükte edivet. Olayın bu nehrine tutan can yürütere. Ondan da nar bilin hangattan tuğkillere derleyen bu postları bilin. Üstü tuğkillere yakın çöbüydü. İkkitihence sürbe iki sılga üyehe bülü uluğugar übülüydü. Kolonka hığa boğularından sibesteyen ulus barı nehelektergar ulus elbek üle gün bugünge diyeri boğla turar. Biha bastıkının don yübüleyine terehinden boğlar. Nikolay Alekseyevich Gavrishov bihige kent tutarımı bir suriyatçı vıt. Yübüleyine datılağ, onu tenge bollağına Nurutnay, Kuryatçı Bütemi Petr Nikolayevic Taburukov, 105 yıllağ yübüleyine datı tuturar. Bülüytağı Kördür Bıhır Suluspa ülete elbek doğru örüttürten tutuluktağ, onu tenge Uyur Bahardırın tıktutuğu emeği ülelir. Bu sayın beablirgi kurduğu elbek Bahardır bulur, onun emeği barı bir kehi kurduğu ülelen neyleyini barıda taksan, ulus barı ülehettere barı kıttıhan, Tok bar, teletteler, kıttıhanlar barı bir kehi kurduk bu baharı turuletü bit, ona da kıydı bit yakın adı olaydı. Sana ümit sılga ulus teletteleri barı Ulhan Kiyan bılanınahtır. Sıltan sılayı ulus bud barı ötütten tupsa sayda turarıgar üle tohtabıla suak barar. Valeriya Zalatoryova, Aleksandra Damov, Saha Televidniyata, Vüha Bülü. Bayıl balağına yegar jakuzka gaz sılağının kaçır bir kelim terilte türütteneğe. Terilteğe Yakutsk Energi, ona tepla energiya kampanyalar kol bağın ülelektere. Специалистер тәлләренен саңа тәйек олыққа кердіңді, қарбы құшылайдыр соғы болуқтыра, оның сылағының қатшы ерелің күджістен болыры көтілдер. Ороскодда чығы нейлене ғасыла сеген тарып олар иббат, сұрығы ұлысқы сұлмат чығынды сөп. Билигин сахарин правительствата Дюкуской курорт онна губ ЖКХ на Росгидрокомпания соглашение баттагнар ол чертетнен единый теплоснабжающий предприятие ден улахан терлитте онлар турар ол чертетнен беге главный сылбыт 40 буттен котельные дары оптимизациялан бастан туран ханга тутулуп ГРЭС-2 ИТТ система тегер Elbek potrebiteller kolbağın bollar. Eti sığlıq ruga diyen bastan turan etitinden kaçı nadyojnağın ulatın rağın diyen bollar. İkkihinden bollağına sana GRES-2 ETT sistema tığır kolbağınır potrebiteller tarifler açan beriktağ. Көннүрү кеге бетон мен тылы эттере улахан тас тутулары саныр. Олгадан баран бу материалдан үгөс албак тухалаган корон кутан тахары кысып. Бир мандык жекте жырктагы алмастырскайгар беги корреспондент Иван Яковлев сыртта. Үгөс кеге бетону тутууга да туттабы ди саныр боллагына ити эти билигин оруна суук. Келинги кемге үе сайдан жон араз бихлак тахалак. İhti komuğu günlerde tuttar mansalı onların tarafı bulla. Ya bilgin min manlık kırabı hılağı sivekki hitin kutuğum, mantık ayıp ce bir suka ustata katantak sıhtak.
Tuğuk barıta kırattan sağlanar dillerini kergenliler Evgeni Dağayana betontan anbastan kıra formaları, biliteleri kutan sağlabıttıram. Kelin opıtıran Ulaqan Bıhılaq Tahalaq Sibakke hitin bel sunar Xosko Turar Rakavinanı Ostol Sireyin kıtarı kutalılar. Qattağına Böğüt Ağa Bolar materialı esi hitten üyereten bılrıngıttan ılsıbıttar. Bastan bihe asnımnom beton receptoratın in xaddaq şöyde beton takarın onunla elbaq bireme barbıta. Индивидуальный размерлерін ұғырып. Вот, онна отын атан арас запростар келелер, оны бие ме онна кетті ғабыт. Бие түргендік сыйыны берен, макет ұғырып, онна заказшықтыр бұтын кетті қайдық үчөйдік күрігіпайдық ұғырып ғабыйден арас проекттер кесіпті. Бетон сурадағының сүрінден Евгений оңырор өссі мәрейдір кәмейдір. Бетон келерке қатықта соғболарын тұғығар кумақ әбілігін күталар. Итіні сәрге бұтырай батын, қайды батын ден таз күрпағына бәлілер. Ол түмігер бетонтан күтілі бұт оңығы бөғі таға ардағы қары білімекке өр сұлус палын сөп. Ну, вечный материал, то есть его не надо красить, за ним не надо ухаживать, на него вообще не надо обращать внимание. Ходи и радуйся. То есть она не требует специального какого-то ну, подхода. То есть все максимально просто. Ити билен туран тыйыс условиялах серге көжүстәх. Мас агаяқ сылынан әмәгілер, темир жәбінерер. Кергенилер Никитин корат балосаттарын, сквердері тупсырға кылаттарын келлерер бағалақтыр. Скамейкаларын ұрар, мусорнай урналарын ұрар баланнақ бұт. Тойхына, мен хана бар бетон. Мағы, онна темирі кітті тәңнәдіға, ажас үшігей, бөғі, онна үйелақ материал болыр. Бігі Саха серігер алық надалақ, онна хөпті бәр дейінің. Мастырысқы үлетін қамнағын білсен барын бетонтан арас бұхылақ тағалақ, намчы бәйләқ, оңы хұқтары күтан тағарыққы сөпәбеддеген санағы кәләғын. Білігін кергеннелер сүрінден келі материалтан күтар болақтарына, енекетін олықтоқ кумағы туғаға тағарыр бағалақтар. Оттын үлі оңы хұға қаған бағар сығыналанар енеке көңе тұтылдылар. Иван Яковлев, Григорий Хлопков, Сағат телевидениеде, Жокускай. Тағы айылға қырысты бұлын инспекцияты сәтті үлігітті. Инспектордер сылғыр тұтынан ағы ғончар едінің орылыр. Улысқа қуылыма чаппанда оны барайы дейін икке ұраты қырысынар сен бар. Бүкіндерге инспекция үлігіттері чүшіма қайыз қатынан қуылыма чаппанда сірегер тақса сұрыттылар. Бұ амма әбі үңғырғы қытылы тұғыншы 1999 сылтан республике ұраты қарыстанар серін ақсанығыр келбіде. Кені опсы ене 594 тұғыншы гектар, мантан 30 тұғыншы гектарғыр туақда жайын ұғылыра бабылылар. Бүгінгі рейді сұғыла соруға ден бұ қолыма чаппанда өттігер түхел бәқ сол ес барын, күл қайда қамына бұтын бұл тұғының кәхәтшілері бір веркілігін. Таттыл ұғығыр бұл бұт бұйылғы бағар күлдіргі қормағой базаларға рейін ұлықан қорымның тағарды. Ол бағар жайыта бұл бұйылғы ұтылдықтақ ұчот үлетін түмігінен көстіуіға. Антоном Матаға әдір натуралистер станциялары күхінгі түгер ұғылырған анарас құрғықтыр өлетер. Манда ұғылыр үнәйіні күлі ғайылғалыр едін өретелер. Станция өлетін Тамары Сметанина сырлыдығы. Амматаға әдір натуралистер станциялары ғыр сәтті сылын методиығын онынна педагогынан өлелер Галина Никифорова тас әйгені өрдір экалаборатория ден құруғы ғыдар еніпәр. Мұнна ғылыр тас әйгені кетән көрінгі өрінәлілер. Экологические исследования окружающей среды. Много лор болланан, коренер джарактаналлар, биавит болланан, каракы мини-экспресс лабораториялар дақпыт. Олынын бұл салғын ұрағын, ұл ұрағын, сир ұрағын, қолығыр бұл ағыр аспыт ұрағын. Кенілер кетән көрінлер, оценкан ұрынлар бұл айылғаны қайда қарыстырға, айылғаны қайда үшігейін ұрырға үйірінелер. Галина Александровна Круговар сүлбоға жарықтанар. Оғылар Круговқа әлға кеттейдің, олар етін көтән көрір арас опыттарын ұралылар. Салғын ұрағын бір бір кілейбет, қар ұрағын, ұны ұрағын, үріс, амма үріс тоғын ұрағын, үрдет. Онтан станциер дүнін бүкірдік істесіне нөшінай қайысқанан опсая 15 Круговар көлелер. Мұнны 11 педагог 300 сәтті 13 оғыну қабан өретелілер.
Kurucuk bu tüm günün oğulur bu proyektağ bulanlar barı. Bu proyektarından kendiler nauçinay iti konferensiyalarga kıttanlar miesteliler. Onna ata oğuğa toğ opıt bulan buladi isledovanie. Опыт к исследованию. Бу курдук эдер натуралистер станцияларын педагогтара көнү кемге курулук терген оглор билилерин каңаталлар. Онтон сайынын үлө акыдындарын ылбыт билилерин практиканы мүлтор көтөрлөр. Тамара Сметанина, Илья Лыткин, Саха телевидениете, Амма. Эхтендерер билдирер эгега өрсүлгүлүлө бит Филипп Пиструков баары баарынан уну жоон калатын килдер бите ден эки кинигеде сурен бичаттыпты. Кинге сүрөктөн итигер Баалай Паселский сыртта. Филипп Петрович Пестеряков бары барынан онна жоғын кылатын келлер бите Сақайырын сұруна лыстықытын туынан кенегелері аяр алыпта қайгелу әттерігер анамы боланнар онна бүйіндіне сұруна лыстықыл өтін кәпсейір кенегелер суықтарынан Улахан Сәңәрейіне керақсы білі ұлылы. Автор сүйірбәтші ғыл Сәвескей партийін өлелерге жоны күтті үлі үйір яғын мүнінан опы тұран баран Сұраны лыстықаға маннайге қардыларын Сақа националіне көддірі рейдінлері кампаниятын үлетіттен сағылабыта Алтахыл үлілләбіті, онтон бачуатта ханяланға бары әддері үйе чеппері кәмұстата үресуілігі бешәтін департаментін салай біті. Сұраны лыстыға сағаны, сонуны филдер біті, айбіті көғылай біті әлбәқ. Ершімне ғадар хастырығыр ханяғырынан үліхиян жарықтан біті, Сақа Хұлды Арсығынны университетігір, физика-математика факультетігір, үйренер сылдырығыр, күйі қоту өңәрдес біті, Атырбыт, СССР спорту масадыры Семен Чернеградский, Атос Кулаковский, Алексей Евграфов, оны бірақты Алексей Семен Прокопьевтар болынныр, Чашур Мұраңы, Челден Күрақтахан, Теретан Хорутан, Сергелен Офсайдыры әркелелерін көрір декті шүгай болары. Университет қаманыты кейсен Дальный Восток, Сибир, оны Урал университетатығыр бастанныр, Улахан Кубагылды кәлін өрделлері көтетелдері. Спорка үгіз көлөйінің тақпы болан сұраны лысық әйгетін талай әрігер, Республика спордың сұрдатығы Улахан Болхамтату Нұрбута, әйе біті, Сақа Республикатын Госкон спордың спорка министерствәтін коллегиетін челенінен 16 сылфыл дебіті, Нұқызқайға болуталыр спортивны жағаларға ол егер, Лыжня, Россия, Кросс, Наций, Масыва жағаларға мәлдетін күттара Республика салай әтшіларын көңіл үйрі. Көрөлүнө миле эге төгүлүптөн оны де опсай гана болгот кинеге айынтын этеп кит онда берген үчөй болуп болган алмата бааны оптук кеп көрүлүлөн кепиде бидин түмө отту тобун бертеге кинегелер сүрөктөн нигелери сүрдө гыштенлиги херакты гаста үгүс үтө мактатылдар этелиндилер баалай пасейская сага телевидениете жокускай Түмікке спорт сынына республика көңіл тұстығы сөмердемет қамандыдан жүкілскіға контролына керсенін сағылады. Қаманда 95 күнігер Қырысынай Арысқайға Иван Ерігін керейігер аңдойды тағы турнерге айынлыға. Күрақтайы 94 күнігердері салғаныға. Сақасырын бұғыстыра Ерігінгі асылыла тақытталар бұлырын күхіл өрін онына баруынса дәметәлер балыры. Бұйылғы сөмердемет састапқа бұға барылан сетті бұғыз керді Олығыр Виктор Арасадин, Нүргін Сергин онына әнебей Капуловтар балыры. Бил ото билин то формаларгар баганга кирен күрөктө хип боларсы бир неделе бар. Анан өсө формаларын өсө на бир айдыктары. Бүгүн контрольный схваткага бүт. Бу схватка түмүгүнөн канна эбен бере бидин ошибкаларын токторун көрөктөрү. Ал эми бу контрольный схваткага хуздар. Тим бехи бүгүн бу жериңе сетти бол тустар баланынар. Анын тагынан Üstüye doğru dopolnitelna federasiya borbi Rossiya surugu tammat epet ketajet. Etton bu bulrin Ivan Yerigin bidiger mestles bit bolta bidiger kapitan Mutyan Yurgun Sergin ne Vitera Sadin ne onnatun bu bayıl gader de Garcia prizordara Petya on Alexey Kapolov turga Ernevit onnatun ota bite bralay Ernepla. Son tümüktübün görsö kadiri.